سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Pada kesempatan kali ini saya masih akan terus membacakan kitab Fadilah Amal di bagian kitab kisah-kisah sahabat di babnya yang ke-9, di kisah yang kedua, kisah seorang sahabat Ansor radhiyallahu anhu merobohkan bangunan kubahnya. Suatu ketika baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berjalan keluar rumah. Ketika sedang berjalan, beliau melihat sebuah kubah yang dibangun tinggi. Beliau bertanya kepada para sahabatnya, bangunan apa itu? Para sahabat radhiyallahu anhu memberitahukan kepada beliau bahwa itu kubah yang baru dibangun oleh seorang sahabat Ansor radhiyallahu anhu. Mendengar itu beliau hanya diam. Di lain waktu sahabat Ansor tadi menemui baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan mengucapkan salam. Namun beliau memalingkan wajahnya dan tidak menjawab salamnya. Sahabat Ansor itu mengira mungkin salamnya tidak terdengar, sehingga ia mengulangi lagi salamnya. Tetapi beliau tetap tidak menghiraukan dan tidak menjawab salamnya. Melihat sikap beliau yang demikian, sahabat Ansor itu tidak mampu menahan kegelisahan. Lalu ia bertanya kepada para sahabat radhiyallahu anhum yang ada di tempat itu, mengapa baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersikap demikian kepadanya? Mereka pun menceritakan sebabnya. Pada suatu hari baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berjalan-jalan dan di tengah jalan beliau melihat kubah yang dibangun tinggi. Beliau bertanya, milik siapakah bangunan itu? Mendengar keterangan itu, sahabat Ansor itu segera pulang dan langsung menghancurkan dan meratakannya dengan tanah tanpa bekas. Ia tidak mengabarkan perbuatannya itu kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Namun secara kebetulan pada saat yang lain baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kembali melewati tempat itu dan melihat kubah itu sudah tidak ada. Beliau menanyakan kepada para sahabat radhiyallahu anhum. Para sahabat radhiyallahu anhum memberitahukan bahwa beberapa hari yang lalu setelah beliau tidak memperdulikan sahabat Ansor tersebut dan setelah mengetahui alasannya, sahabat tersebut langsung menghancurkan kubah itu. Beliau bersabda, setiap bangunan adalah musibah bagi pemiliknya kecuali bangunan yang sangat diperlukan dan sangat darurat. Hadis riwayat Abu Daud. Faidah, itulah kedalaman cinta para sahabat radhiyallahu anhum kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka tidak tahan jika melihat wajah beliau sedih atau menjadi penyebab beliau menunjukkan sikap tidak suka. Sahabat Ansor tersebut telah merobohkan kubah tanpa memberitahukan kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk menyenangkan hati beliau. Akan tetapi secara kebetulan baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melewati tempat itu dan melihat kubah itu sudah tidak ada lagi. Baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sangat membenci orang-orang yang menyia-nyiakan uang untuk bangunan. Banyak hadis yang menyebutkan masalah itu. Rumah istri-istri baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sendiri terbuat dari pelepah-pelepah kurma dan dindingnya hanya ditutup dengan kain karung agar orang-orang yang bukan mahram tidak dapat melihat ke dalam. Suatu ketika baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pergi ke suatu tempat. Kebetulan Sayyidatina Ummu Salamah radhiyallahu anha memiliki sedikit harta. Ia membelanjakannya untuk membeli batu bata mentah untuk dipasang sebagai pengganti dinding karung di rumahnya. Ketika baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kembali dan melihat perubahan di rumahnya, beliau bertanya kepada Sayyidatina Ummu Salamah radhiyallahu anha, mengapa kamu melakukan hal ini? Sayyidatina Ummu Salamah radhiyallahu anha menjawab, ya Rasulullah, aku melakukannya agar tempat tinggal kita lebih tertutup. Beliau bersabda,
pembelanjaan seseorang yang terburuk adalah membelanjakan uang untuk bangunan. Sayyidina Abdullah bin Ammar radhiyallahu anhu berkata, suatu hari aku dan ibuku sedang memperbaiki dinding rumah yang telah rusak. Lalu baginda Rasulullah SAW melihat kami dan menegur kami dengan bersabda, kematianmu sendiri lebih dekat daripada runtuhnya dinding ini. Hadis riwayat Abu Daud. Alhamdulillah, baru saja kita memperdengarkan kisah yang nomor kedua, kisah seorang sahabat Ansor radhiyallahu anhu merobohkan bangunan kubahnya. Mudah-mudahan kita bisa mengambil hikmah, amal dan sampaikan kepada saudara-saudara kita yang lain. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabilud dumu'i sabilun murih تنهدى يا صاحي كي تستريح